谢阳 Emily， 啊，好久不见。好久不见，你好吗？我很好，请进来吧。你常常滑雪吗？不，我有时候喝酒，那是我的朋友啤酒。我想认识他。我明天介绍。我明天很忙，可是星期三不忙。什么？那我星期三介绍你。你想喝第二什么？我要一杯水吧。你想不想看电影？我想看电影。我们看一个外国电影怎么样？我不喜欢外国电影。那我们看一个美国电影。我看电影，可是我不看电影。谢谢我的朋友。我叫 Emily Richardson，认识你很高兴。他不会说中文，他是会说英文。She said nice to meet you, man. Nice to meet you, my name is Patrick Adios. Sometimes the world looks perfect, nothing to rearrange. Sometimes you just get a feeling like you need some kind of change. No matter odds are this time, nothing's gonna stand in my way. This flame in my heart, like a long lost friend, gives every